Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Gia mga rinarinawakan na siya kanay pililalilang nagudi ko kormat kisi kadisipti nabila. Nagustuling ay riyan na balayang kutap para inosi dato idi. Sagi membuat giwa kaberger kanus sa mga rinarinaw lagi kung gusto at tayo kuwaga may Islam ada salah kawarwar kay putring Noraya besin di galawan. Amun tias iti mintal sa katena pamamakin ganyo sa banyo din tetang kay sa sulit. Kaso kung buswallahu talay da kalambay sa tila naguda kapawing sawasalam. Sabi dahil nasa odin pasaranunan napunare wadan tangan emo nasal kaparai kaya dise itinabila alilangay dato ide nabuwa ologan tasagagawang akaadi na kay totoo osdeye alang adu Panginoon dia papayarang benataye nani yakal pelaude akaswa kapegari yotabu dia matang tapadalan mo sana baik ibanta ka paganda sore beyong sa bumbaraye aku sa taon no buaw pandengan sami nang awarog ini petinde datar ko si madon ada ako may sinirigaina erinari kadembala
sa ginawa. Nakabuwa ulawan da kumarang. Ada ako pakirimbangan. Ako perawatan ako ulalaga. Wow, so katirayin nakailin-alinas na tanay na panday man tanga sa lalagin diyero nakakiduway ikaw wana pisaya na tinabilay langit dato idin iniyayo sa puro akin panggariay nganon akin lang ada Panginoon na akaini puro sa pangidin kaya ka tao kauron na diniyan napakadun api akang garing namin ikakayagiyay lolotapan na nabaya korona sa butan dia ini napakadena dia akan geringamai aki malawas tandemang raw akaalenang alina sa tanay pandiman tanga salalan nanay ino na diridewa na inotay na tadiang anak kaini kukuratani inak hasta isakal ito na betahun na kayagiya da kapigir na ditadi na magubuin inaditama guragisan saribu na ko saya dena akaasara ka pergi ilaton uau ngang na paselaga puatari mo na urang abaisan di galauan akagiyayan na pandapan ya dia paglilalilang nakadua aming inawain ada tara baiyaya akadisiti na bilain nagusole ngayo iyan inosde dato musa sampai mayo bekai